nigo bono omosubati oyo konyora ore omonchoreria ase omochio bosongo gose omenyete chinsemo chiria cha daraja mbili ime ye kaunti ya Kisii bono nigo titukoria rero anyara kweniwa aria ase enka yabo egotoka sirare ase ense ya Tanzania. Omosubati oyo naine Esther Gati onyarete gosiria obogima bwaye ase omobasokano omobe bomorero gose ekero kagere buna negasi yanyarete gwateka akanyara gosiria obogima bwaye nigo bono anyara kwenewa ase enka eyo nekero bono abamwabo bagendete kumurera nabo igo kugendera kugikiria gose nekero bagendete gutoma amayenda gocha ase enka eyo. Mbalimbali kwa sababu hapo na jambo ama na lengo kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo naomba tukaweza kutulia, tunaweza sikiza, tuheshimu sherehe ya dada yetu Esther, alafu tukaweze kusikia neno la Mungu. Nataka kusoma kitabu cha Yohana 11 na nitaanzia 17, lakini ninapozungumza nitazungumza nikianzia moja.